Hello everyone. Today we wanted to show you one of our street games called Hopscotch and a counting out that it can begin with. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy SOS, głupi pies, tu go nie ma, a tu jest. Eme, due, rike, fake, torba, borba, ósme smake, eus, deus, kosmateus i morele bax.